ibikoresho bicungera umutekano w'igihugu cyose. Rero abatumire bavuze ku byabaye kuri Sojemak sinobigarukako na Sojemak wa mutima w'igihugu. Turabona ko rero Uburundi buguma buhomba cyane ku bintu bijanye n'ivyo bita ngo ni incident ou accident y'ibintu vy'imiyaga nkuba n'ibindi bavuga amabateri bidatomoye na gatoyi, ariko byose urumva bihurira ku bintu bisha. Rero je ico nagomba kuvuga nuko mu myaka yahera hariho ububiko bw'amamunisyo bwari ahantu mu Gasekebuye, hajya havuye hubakwa quartier Gasekebuye. Iyo abri rero aho bawakiye ijya quartier ngira ngo baciye bakuraho ibigwanisho byariyo, babizana ngira muri base ntavyo nzi. Hariho rero wari yabajije ikibazo ati birashoboka yuko ayo mamunisyo yoba yari amamunisyo ashaje. Pacifique ntiyari bwacishuye kuko ngira ngo byace bigorana ibintu bya connection, ngira aza kukivuga ko. Rero ibyo bigwanisho nkuko ahejeje kuvuga yariko arabivuga, nimba byari bishaje bari kuja kubiturikiriza ahandi nkuko bahora babigira, ntibari kubiturikiriza mu ikambi bazi n'amakonsekansi bishobora kugira. Rero nibaza yuko ibyo kubituritsa bitarimwo, ahubwo ngira ngo tworindira amatohoza y'uwo mugwi washizweho tukazokumva ico ashikako. Ariko ko biri kose aya matohoza turazi neza yuko arayakorwa kugira ngo barondere abantu bavyegekako. Hanyuma nagomba kubaza rero bijanye n'ibi fatwa ry'aba basirikare bavuga ko bariko barafatwa gasakisaki bajanwa mu mpimba. Nagomba mbaze cyane cyane Pacifique, biga abo basirikare bariko bafatwa yobazi neza uruhande begamiye, boba araba ex-FAB canke naho boba bavanze, kuko biraboneka yuko mu by'ukuri hariho ikumirwa canke kurondera kwegeka ibintu kubahoze mu gisirikare ca kera kugira ngo barondere ingene babigiza hirya. Hanyuma hariho rero n'ikindi kivugwa yuko, kandi nico ngira mpereze ko kuko umwanya mwavuze yuko kugira uhere, hariho ikintu kivugwa yuko hoba hariho nuko abantu abari bajejwe ayo mastock y'ayo mamunisyo boba bavyifashemwo nabi, bakagira ikintu citwa mauvais stockage, ni ukuvuga bakavangatiranya ibintu ku buryo hashobora kujamwo n'ubushuhe bigaca bishobora gusota. Uko ntivyumvikana baze imyaka yari imaze ingene ivyo bintu vyoba byashoboye kuza guturika ubu muri ino misi. Rero cengarukirije ngaho kugira ngo uwasigaye nawe abaze, hanyuma batubwire bazotubarize niyo abri yari mu Gasekebuye ivyo bigwanisho byariyo iyo boba barabishize. Murakoze Nibaruta Jean Patrice. Reka duhe ijambo Polycarpe Major niyo bariko aratwumva yugurura akamiko kiwe cagira ko sinzwe ari kibazo nuko ari intererano. Ego ndagize mwiriwe. Oya si Majoro ni Majoro mumbabarire. Murantunga. No, je ni intererano nagomba gutanga. Ni nko gusemerera mu majambo make. Je nakurikiranye gatonyi numvise yuko hari ama hypothèse menshi abantu bagiye barashira no hino. Mugaje ngomba kunganira kwica umuntu hajeje kuvuga. Ikibazo kiri wacu vy'ukuri nuko hari incompetence wanashaka dufate yuko hari abantu bikinga mukiza bagaturitsa ibigwanisho kugira ngo bibi ibintu bigende biracangatirana. Mugi ikibazo dufisi wacu ni incompetence. Je narabaye mu gisirikare c'u Burundi nagikoreye imyaka 4. Umwaka naragiye mu gihugu ndavugana n'abasirikare bamwe twagiye turakorana kera. Ibintu turiko turavugira ngaha yuko hari gukumirana nukuri kandi ni byiza yuko by'ukuri nyimba abantu baturongoye barongoye igihugu bagikunda by'ukuri bagomba kugikingira basi bakirimwo nabo zavuye hanze. Twihoze M23, twihoze u Rwanda, u Burundi burashaka gutegwa by'ukuri, burashaka gutegwa n'Al-Shabaab, burashaka gutegwa n'umwansi by'ukuri. U Burundi butegezwa gukingirwa. Ikibazo cyari nuko la transmission des connaissances
guhanahana ubumenyi buva ku wundi buja ku wundi mu gisoda cy'u Burundi byarahagaze. Ni témoignage mfise ku basoda batari bake. Wavuye mu ishamba ntiyemera kwigishwa. Ugiye kumwigisha ngo we ntiwonyigisha ngo je navuye mu gisoda ngo ndazi ibintu. Ni by'ukuri hariho abo baba bashobora guca bikigamukiza bagaturitsa ibigwanisho bakiba ibindi. Mu givyo byose bishoboka kubera uwuri karabikora ntabizi. Uwuri karabikora reconnaissance yatezwa kugira ngo ashike aho ategerezwa gukora ivyo yatezwa gukora. Hariho ibintu byinshi ataronse uburyo umuhora wo kubironkamwo kubera warabizi kubikora yatezwa kubitransmetako. Ikibazo raho kiri wanashaka tureke ibigwanisho bihiye muri base no mutima w'igihugu mugaro n'ibindi bishobora kuba bibi cyane. Ikibazo dufise nuko by'ukuri abantu batariko barabona yuko ico gihugu bavuga ngo bariko baragikingira by'ukuri bariko baragitega umutego ukomeye. Ingorane ziri mu gihugu nuko rero mara transmission de connaissance kwemera yuko ari ibintu utazi gukora uri muganga uri mwigisha uri professeur université utezwa kuvyigishwa n'undi yamaze kubikora kugira ngo twese tube kuri niveau nziza ituma igihugu gifunctiona. Ico kintu mu kwezi namaze mu gihugu biboneka mu bice byose ico nungwamo nakamuntera peut-être kazoshikira abo gatezwa gushikira muga byose tubivuga kubera urukundo dukunda kijya gihugu. Ikibazo nuko uno musaci hahibigwanisho wanashaka ibyo birazimvye Burundi burakenye ni ikintu gikomeye muga memero pire pour arriver. Sawa murakoze namwe Polycarpe. Tugaruke kubatumire Pacifique, umwanya byacitse mutaraheza kwishura umunywanyi yari ababajije witwa Nyankamugayo hari akabazo ka kabiri mutari bwamwishure ubuntu ntimwari bwashike ukabazo kiwe muraca mwishura Bonfils mwishure uyu Nibaruta n'uyu Polycarpe hanyuma mutabambona impa araheza nawe abunganiye kutubazo yagiye arabazwa na Bonfils ngira niwe yoba yamubajije wenyene. Ego nimba munyumva mugerageze ndabumva. Hari ukuntu byacitse biravamo kumwe byaba mu kiganiro cyaheruka sinzi kiba kibaye. Rero Nyankamugayo kabazo ka mbere ndiko ndakarangiza aha yabaza ko hari umugambi wa kudeta navuze ko atabimenyetso vyerekana vy'ukuri ko harimo ivya kudeta gushika ubu biboneka nta biriko biravugwa. Hanyuma kabazo kiwe ka kabiri yavuga umukozi wo muri ambassade y'Ububirigi i Bujumbura yasa n'uwavuga muri audio yacikwiragira ko hoba hariko haraba amasasi mu gisagara acambaza ko ivyo koko vyoba byarabaye ko abantu baba baragwaniye mu gisagara ca Bujumbura. Nivyo iyo audio avuga nanje narayumvise, ni audio iboneka ko yari igenewe abakozi bo muri ambassade gusa, ni hamwe nyene ivyo bica bikwira hose. Yasa n'uwabwira ko bogerageza bakaja mu bibanza barunkamwe umutekano ko ariko haravuga ko hari amasase. Jewe numvise cyane ahubwo umenga yavuze ko amasase ariko abera kuri etat major ku cicaro gikuru c'igisirikare. Ariko mu nyuma hariho audio igira kabiri uyu mukozi nyene yahavuye asohora nayo nyene irakwiragira yo naho yavuga ko yishikiye kuri base ko yabonye ko yamenye ko ari ku rusirikwi ari kibazo cy'isanganya ry'umuyaga nkuba nkuko byaciye bivugwa na leta ngo abantu ntibagire ubwoba. Izo audio zose zibiri nazumvise nta handi na hamwe nigeze nubavuga ko hari amasasi yabaye mu gisagara. Igishoboka nuko nawe nyene ashobora kuba yagerageje kuburira ababirigi ba mu Burundi akaca akoresha amajambo ariko arahanahanwa mu mwanya wa mbere atabanje kubitohoza. Ubundi ivyo yavuze nta handi hamwe nigeze ndiganda vyumva ko ivyo bintu byarabayeho. Ubuntu Murundi yasuye kugaruka ku kimwe twavuga kijanye na hypothèse ivuga ko hoba hariho abateye, bamwe bavuga ko ari drone abandi bakavuga missile n'abandi bavuga ati nikindi gishobora kuba cyarahaturikiye mu bigwanisho nyene, bamwe bakeka ko ishobora kuba ari dynamite nini canke ko yoba ari bombe basizemo ikabituritsa. Mbere baranongera ko batishobora kuba atari nimwe zishobora kuba zibiri canke zitatu zaturikiye rimwe. Ico nsa n'uwakivuze ko mu ntango ngira sinogiteba ko cyane kuko ukunyera bivuze niko busanga ariko abivuga ikintu cyatanguye cyari gifise inguvu nyinshi cyarajugumije gisagara. Baravuga ivyo babonye mu kirere hanyuma mu nyuma habona kuza ivyo bindi byose byaturitse. Hatabonetse rero umuco uvuga ico kintu cya mbere cyakoze ivyo biragoye gose ko umuntu yokwizera ibindi byose by'amatohoza baba ariko baravuga kuko abanyagihugu ni benshi baguma bavuga ko biboneye ico kintu. Rero bataronse inyishu y'ico nuko bosigurirwa sirikwi niyo yoba yarakoze ico kintu cyajugumije igisagara byo babonye mu kirere ubwa mbere yuko hacatangura ibiturika. Ico kirakwiye inyishu kandi ubutegetsi ntibwoguma bufata abarundi nk'abana.
ivyo bibazo bariko baribaza mu bisanzwe bikeneye inyishu kandi demokarasi imeze uko iyo hari ikibazo gitegerezwa kwishurwa nta gufata ko igihugu kigizwe n'abana. Hanyuma iki kijanye n'ibigwanisho vyoba vyashaka kuja muri Kongo, Mutama Mbonimpa yakivuzeko kandi twakivuzeko mu kiganiro, amakuru ni menshi avuga ko hari ibigwanisho vyariko biregeranywa biboneka ko vyari bitegurirwa kujanwa mu ntambara muri Kongo. Iki cuko ari magaze za kera bashatse gusambura kugira ngo baronke aho ibigwanisho bishasha bija sico na gato. Navuze nkivuga mu ntango nico nahereye ko natangiye kuvuga ivyononekaye urugero biriko ingene no mu gisirikare hose bose bagira bati no kuri barajyaratwaye ibintu vyononekanye nakataraboneka. Umuntu avuga ivyo bintu bariko girarondera kugabanya abanyagihugu bumve ko atakintu gihambaye cabaye, sivyo. Hasambutse ibigwanisho vyinshi cane harimo n'ivyo bishasha byari bimaze igihe biriko biraza. Ibara nyene ryaraguye umugani w'abandi gusa uko ariko baravuga hariho ivyari muri abri ariko baravuga ko hariho n'ibindi bitari muri abri. Ntabwo ivyo ayo mabombe yose yaturitse yari muri abri, oya baravuga ko hariho ibintu bimeze nk'amahanga canke amakonteneri. Ibigwanisho ngo vyari vyarabaye vyinshi ku rugero rw'uko bitagishobora kuja kubikwa uko vyahora bibikwa ngaho mu mabri, vyari bisigaye ngo biri ahantu hose kubera ubwo bwinshi baronse ibintu birengeje. Muri ico gihe ntawobesha abantu ngo nivyo vya kera bariko baraturitsa banabikoze gutya, ahubwo baba bakwiye kuca bafatwa nyene kuko baba bateguye kwica abantu kuko ntivyokorerwa ngaho ivyo bakoze ko barakamara amazi. Bonfils niyongera ivyo yabajije ni ibibazo bikomeye cyane. Hari ibibazo bibiri ku bwanje bikomeye gose mu bintu yabajije. Hariho icambere yabajije kimwe cyuko yakibajije Mbonimpa naje aransaba ko no gico nakivuzeko ndi kubera iki nkuru nziza yoba yavuga ko badakoze ikindi gisoda cyabo batazoshora abo ba ex-FAB kandi tutigeze tubona kuva aba ex-FAB n'aba ex-FDD bagiye hamwe nta na hamwe turigera twumva ahantu bavuga ko bagwanye bajyanye bashamiranye. Nico gisata gushika uyu munsi kivuga ko habaye kuja hamwe kw'akarorero. None ni kubera iki abavuye muri FDD bo babona ko babangamiwe n'aba ex-FAB kandi atahantu na hamwe tubona ko bashamiranye? Ikibazo gikomeye kuko uravye vyagiye birakurikira vyose bigenda bisubira kuvuga ibinyene. Uravye muri 2015 nyuma y'imyerekano canke hamwe hashatse kuba kudeta, murabona ko habayeho uguhama kudasanzwe abasirikare abahoze mu gisirikare ca kera ku rugero rudasiguritse. Womengo hari imvugo yakoreshwa cyane yakoreshejwe yo guhenda abanyagihugu, mugabo bigoye gutahura ko bahejeje kubihenda abanyagihugu abari ko barabibesha bo baciye banavyemera, kuko uko bagiye guhenda abanyagihugu babwira ngo ni babandi bagombye gukura umukuru w'igihugu, ni babandi bishe Ndadaye, ubu naho bagira baduhekure bice nkuru nziza. Ico ni kinyoma. Nibaza ko umuntu wese yakurikije 2015 umuntu wese azi vyabaye ico gihe nibatwa atabuvyemera. Ni propaganda isanzwe yabo yo kurondera gukuza injyane z'amoko, nayo ubundi ntabwo gifatiye. Umukuru wa kudeta arazwe ni General Godefroid Niyombare. Uyu munsi hari umuntu avuga ko Godefroid Niyombare ari wa wundi ari muri babandi bishe Ndadaye. Godefroid Niyombare ku rugamba rwabo yagejwe amabanga akomeye, yarongoye region militaire, hanyuma abachef d'état major wa mbere w'u Burundi w'umuhutu yatanzwe na CNDD-FDD. Ibi bavuga by'indwi na kabiri muvyeyi wiwe yishwe 72. Uyo ni gute abantu bamuzana nguyu ngo nuwo muri babandi? Haraho baca bakoresha n'imvugo zo kuryosha ngo Niyombare ngo nabamuhenze ngo bari bateguye ko baca bamwica ngo bakaca batanga uwundi mukuru w'igihugu. Niyombare si umwana. Iyo ariko arabivuga womengo bariko batubwira ko Niyombare ari umwana. Niyombare bamuhaye ayo mabanga yose bakiri ku rugamba, bakamuha region militaire, bazimuha bafata ko ari ikigugu c'umwana. Niyombare bagiye kumugira chef d'état major babona ko ari kijuju adashoboye amabanga afise ko ari umwana. Ivyo ni ibintu byo guhenda abanyagihugu batoyi, ariko ubundi wese yakurikiye ijya kudeta arabizi ko atari byo. Ugiye kuraba abajenero bafungiwe Igitega bagitwe ijya kudeta, umugwi munini n'abajenero bahoze bagwana muri CNDD-FDD. Ugiye kuraba abajenerali bahunze igihugu, hariho umugwi munini w'abajenerali bahoze bagwana muri CNDD-FDD. Iyo babwira abanyagihugu menga babwira ngo ni Niyombare gusa, ariko ni benshi mu bapfunzwe harimo n'uwabaye umukuru w'ingabo za FDD ku rugamba, General Prime ngo we n'ubusa ndibaza ari apfungiwe yarabatwaye ku rugamba. Hari woza kubabwira ngo uyo nawe ngo ni kijuje abantu boza guhenda iyo nabarongoye ku rugamba. Donc ni binyoma ikisubira ndagisubire ko nta na hamwe dufisa aba ex-FAB bagwanya aba ex-FDD, nta na hamwe twigize tubona ivyo bintu kuva abantu bagiye hamwe. Rero nibiragoye gutahura, ariko twarakibonye ko ico bagumye bagikora kuva ico gihe hose barahamwe gose
bano ba ex-FAB harakurikiye ivyuko nk'amakambi akomakomeye y'igihugu usanga uyu muntu ariko aravuga ngira yo kugara mikro mubandanye kumbere twamugariye mikro yiwe ngira okay. n'uwitwa sinzi kwitwa musaza mubandanya harabaye ibintu byo kwaka amakambi akomakomeye aba ex-FAB aba ex-FAB hariho amakambi kizira uyu munsi ko barongora bakubwiye ngo police militaire icungera etat major igacungera ibindi kirazira ko mu ex-FAB barongora police militaire kirazira ko mu ex-FAB barongora nka BSPI kambi icungera umukuru w'igihugu hariho n'andi makamba akomakomeye cyane uyu munsi kizira ko mu ex-FAB yarongora ugiye kuraba amapete ingene atangwa murazi yuko abantu babiri bafite ipete rya mbere mu gihugu uyu munsi ni General Prime niyo ngabo na General Arengiyome Bunyoni nta mu ex-FAB n'umwe afite ipete rya General kandi mu ntango uko byari bipanze ari uko amapete yose bagenda bayahabwa co kimwe ariko vyaragezaho habaho ipete rigenewe ba ex-FDD gusa ridashobora guhabwa umu ex-FAB kandi atari uko aba ex-FDD bafise experience cyangwa igihe kirekire mu gisirikare kurusha abo ba ex-FAB ipete ryabo rya nyuma riri Lieutenant General kizira ko baronka ipete rya General hariho vyinshi umuntu yotondeka twaragiye turavyandika inshuro nyinshi sico kiganiro turiko ariko ni kibazo gikomeye gusa aho ngomba kugaruka rero ni hehe ndiko ndavuga nti iki kintu avuze ko kirakomeye Bonfils Niyongere hariho kwihenda gushikira intwaro zitazike twaragiye turazibona imbere byarabayeho no ku intwaro y'imbere yaho aho abatwara bagize bati umutekano wacu nuko twogira igisoda cy'abatutsi nico cyo dukingira ariko no mu president wese yabigize nicabujije ko kudeta ikogwa nabo basirikare yari baza ngo kurara abatutsi ntihakingiwe uyu munsi president wo mu Hutu ashobora kwibwira ko ico mukingira kurusha ari kugira igisirikare cy'abahutu gusa yibizeye ibihumbo bageze kukwimvira ko n'aba ex-FDD batabizigiye bibaza ko igisirikare cyo bakingira ari kimbonera kure ariko niryo kosa rikomeye uravye aba ex-FAB n'aba ex-FDD bari kumwe kudeta bisa nuko batayishobora bisa nuko bidashoboka basa n'abacunganye basa kandi nuko bigorana ko bizerana umu ex-FAB abonye umu ex-FDD aje kumubwira ngo bagire kudeta avuga ati uyu nushaka kunkwegera kugira nanje bamfunge nkuko byagendeye abandi umu ex-FDD yokumva n'ababibwiwe n'umu ex-FAB wewe ngira byo bigoye gose ko binatangurira ngaho kuko umu ex-FAB kenshi usanga ari wafise ubwoba hanyuma izo mpande zose usanga ziregana bose bagenda guca amanota kwa Prime niyo ngabo bariko bararigana kiretse kumbura ari Prime niyo ngabo yumviriye kudeta akashobora kubafatanya nimwibaze ko byoroshe gose ko abone ku bundi muntu ashobora guhuza izo mpande zibiri ngo bagiye gukura umukuru w'igihugu niho ndiko ndavuga ko bihendera uwibaza ko umukuru w'igihugu yokingirwa cyane n'aba ex-FDD bonyene cyangwa abahutu gusa no kwihenda n'abandi barabigize ariko ntivyakunze bagize ikizo cy'abahutu gusa barakugwa bagakugwa nabo bahutu nyene bagize cy'abatutsi gusa barakugwa bagakugwa n'abatutsi nyene impanuro ngaha notanga nuko bijya biganiro vyakozwe vyubaka inzego zihumuriza abarundi bose arizo nzego zikingira intwari bihari kandi zishobora no gukingira abarundi igihe cyose azo umutegetsi yumvira igisirikare cy'ubwoko bumwe azodukwegera akaga impera n'imperuka ibi bintu bariko bariyumvira by'igisoda cyabo bonyene kidahuye n'ivyagiye birumvikanwa mu barundi none iyo fraude bariko barakora abayijamwe bahamagagwa ryari ko wumva hariko arabiyo formation ni ryari hahamagawe abaja muri formation mu Ruyigi bazoja muri fraude ko hariho ibiharuro bivuzwe haba amasezerano y'Arusha haba mu bwirwa shingiro muri fraude ko naco ari gisata cy'igisirikare cy'u Burundi ivyo biharuro biriko byubahirizwa gute uyu munsi ninde ariko arabiraba naho abariko barakora ivyo nubabwira ko bakwegera igihugu nabo nyene batibagiye kwikwegera bibaza ngo bariko barikingira ico nico nari ngovye gushimika ko navuga ko yavuze ikintu gihambaye ikindi gihambaye ku bwanje yavuze Bonfils Niyongere naho ariko arabaza kuri ibi bigwanisho iyo biriko biraja we yagize ati abona ko je nabwiye ko amakuru mfise avuga ko ibigwanisho vyinjirira mu Mombasa bikaza mu Burundi ariko mu gusohoka bikaca bija Tanga ati kumbure si Tanga ni Sumbawanga oya abambwiye bishobora ko bishobora guca henshi mugabo amakuru jewe mfise bavyibonera bica Mombasa bakayibona ko byinjiye bikinjira mu Burundi bakivuganira nabajya abashoferi b'amakamyo baba bavyinjije mu Burundi banavuga ko hari n'ibintu bisaba amafaranga menshi cyane izo modoka uzisavye ko zivyinjiza zikongera zikabisohokana izo modoka zisaba amafaranga menshi gose kandi ayo mafaranga yose arariho bakaca bavuga ati bigenda kuri Paul yatanga iyo bica bija mu nyuma ntibahaza abo bose batanga ayo makuru avuga bati igikurikira ntacyo tuzi kandi nkuko nyene abivuze Tanga ni kuri Ocean Indien biragoye gutahura aho hantu vyo biriko biragenda ahariho ivyo bigwanje ariko ikintu kibonekamwe n'igiki ikintu kibonekamwe nuko ari manevre ndavuge nti uruyeri tuyita uruyeri rujanye no kunyegeza ikintu ca mbere kirimwo no kunyegeza nyene bino bigwanisha iyo bija no kunyegeza bikitwa ivy'igihugu hagakugwa ibishoboka byose vyerekana ko vyinjiye mu gihugu kuko ubundi
ari bizoja muri Tanzania ntivyokuriwe birinjira mu Burundi uvuye ku mupaka wa Kenya bikinjira muri Tanzania hako birirwa barabijana mu Burundi bo bikatisha ubwo nyene baca babijana aho bizoba bigenewe kuja mu nyuma ariko kubona ko babanza kuvyinjiza mu Burundi bigaca ku mupaka mu Burundi bikaboneka ko vyakiriwe bikaca bisubira bigasohorwa nivyo vyerekana ko hari ikintu kinyegeje kandi kibi kiri muri iyo plan kiri muri uwo mugambi kuko nivyo bintu vyubatse hari ikintu kibi kinyegeje kizira ko amakungu akimenya ndiko bwa rero ni ikibazo gihambaye kica bihinduka ikibazo cya security international gihinduka ikibazo bitari cy'u Burundi gusa gihinduka ikibazo amakungu ateza gukurikirana sinkekeranya kwejo hazobaho abantuka matangazo yo kuvuga ko ndi umwansi w'igihugu mbesha bizwi ko YouTube ejo mbayahaga canke abandi bazokora ibiganiro bazoshira ko bakanyambika ibidashoboka byose ariko jewe mpamagariye amakungu iki kibazo ntikiba kikiri ikibazo cy'u Burundi gusa amakungu natohoza ibi bintu biriko biraba ni biki ibi bigwanisho vyinjira bikaca bisohoka bijahe bikitirirwa Burundi bitagumye mu Burundi bigiye gukora igikorwa kimeze gute ehehe iki ni kibazo yaba ibihugu tubana yaba ibihugu bindi vya Afrika yaba ibihugu bikomeye mu isi bikurikirana umutekano w'isi yose birategerezwa gukurikirana hakamenyekana vy'ukuri iyi manevre iriko iraba iri kwitegura iki biriko bijahe biriko bija gukora iki ibindi yavuze nko kuri Kaya Hafsa Mosi aributse ingene ibyo ko CNDD-FDD yama yabikoze ko irondera abantu itako ibitari byo iki kirazwe nk'iki cya Hafsa Mosi avuze nivyo hari abantu bapfunzwe bagirizwa ko aribo barashe Hafsa Mosi hari umusore yitwa Chanel apfungiwe mu ibohero ry'Ingozi ariko bizwi ko abishe Hafsa Mosi baramaze kuvugwa mu maradiyo baravuzwe mu maraporo twakoze twarabavuze wamurashe arazwi ariko abapfunzwe sabo kumbure ngira mwogira ko tukaguma mu kiganiro kuko ibi turamaze kwivuga ko kenshi hari uwaciye ababaza ati mbega muri bariya bafunzwe bose n'aba ex-FAB canke baravanze abo boba bafunzwe boba bahowe iki ngira mwogira ko kuri ico nari nanakivuze ko buriya ariko ko yashoye kibaza reka ndacishure nk'intwazangabo zibiri dufise zipfunzwe kandi si zitoyi ni ku rwego rw'intwazangabo nkuru iyo bavuze ipete rya Major Sibomana nababwiye ko yari umwizigirwa w'umuCNDD-FDD yagwanye muri FDD nababwiye uwundi ko ari Major Ntirampeba nawe yagwanye muri FNL nizo ntwazangabo zibiri zizwi ko zafashwe muri bino bintu kira noneho muri amakuru nyene hari nkuko byariko biravugwa bisa nuko batifuza ko nk'abo ba ex-FAB bariko barakekwa ari bo boza kuraba ibigwanisho basa n'abatera banyegezwa ibigwanisho biba bihari rero ububiko nk'ico ntibari kugishinga umu ex-FAB ikindi nuko umu ex-FAB ari ngaho n'umukuru w'ikambi yari amaze iminsi 3 gusa agiye mu mabanga ibintu byabaye iyo kambi ifise umukuru mushasha yari amaze iyo minsi 3 gusa nawe narumvise yuko mubabajijwe na ya kommission utwa Colonel Ngabonziza nawe nyene bamubajije niwe bahereje ko ku munsi wa gatanu arabazwa nawe ivyo yoba yarazi mugabo abapfunzwe mu ntwazangabo n'izijya zibiri mu basuzo officier n'abasoda bato birashoboka ko aba ex-FAB bake bo barimwo ariko naho nyine usanga umugwe munini arabavuye mu mihari yaho rigwana Albert yagize ati yasiguye ibintu bya kurusirikwi byari by'ubuhinga bwose ariko numvise navyo nyene bifise akamaro uriko uravyumviriza wumva ko bitera bishimangira kwerekana ko atari kurusirikwi yabaye hajya ahantu yongera hari ikibazo mbona umenga sina mu butungane yuko mu butungane vyoroshe yabajije akabazo nigeze kwabaza ngira ntiyari yakumvise neza ati mbega amategeko avuga iki kw'inzego z'umutekano na leta baza baremeje ko habaye isanganya riturutse ku muyaga nkuba no munsi niyo icegeranyo casohoka kikavuga ibindi amategeko avuga iki ngira mwari mwo bamwigeze kukishura sinzi kiretse nimba mwo songora gato y'umukamo akoro kongera ko umba yateye abaza ko mbega mu butungane ko abategetsi bamaze kwemeza ibyabaye icabiteye icarico mbere mu butungane birashoboka nk'ubu iyo komisiyo y'ihindura bakaca bakurikirana abantu ko nabo bazozana ibindi bishasha ivyavuzwe nta na kimwe bifana n'ubutungane mu gihe ibintu bitavuzwe n'ubutungane bwo nyene nta na kimwe ntibiba vyangaja ntiba bifata yaba ba procureur yaba bacamanza bazoca urubanza ntaho baba bahuriye navyo mu butungane ntaco buza ko dusanga bakurikiranye baratuza we nyene kamuga ati wewe baratuza wavuze wabivanye he wewe nyene ushobora kuba wari mu mugambi kuko kuba waciye mu kanya gato ufise imvugo iza gufovya iza guhindura ivyabaye wewe nyene usanzwe uzi ivyari vyabaye ivyari byo ntaco buza ko ubutungane ufata baratuza ntaco buza mvuge ko ubutungane bwofata ndayishimiye nuko ndayishimiye atanase ntayo dufise imufata uyoza gufatwa ari uko yavuye ku butegetsi canke hagize bamukura ariko ubundi ubutungane nico buza ko ndayishimiye mufata bukamubwira bukavuga buti ibitohojwe biratandukanye gose n'ivyo wavuze tushaka kumenya impamvu washimye guha abarundi
ikinyoma aho kubabwira ukuri ntaco buza ko nabo nyene afatwa no mu butungane bwo nyene sentare ya mbere bifashe uku ntikibuza ko sentare igira kabiri ishobora kubihindura bikabifata ukundi rero ivyavuzwe ico nta na kimwe bihindura ku butungane nyene buheza bugakora ikibigwanisho bishaje namaze kucishura ko Jean Patrice yagize ati Abri yahora mu gasekebuye cyagaruka kuri mwe avuga by'ibigwanisho bishaje ico gira twamaze kukivuga ko navuze ko ico ntacemera na gatoyi ko ari ico abasoda bariko barafatwa niwe kibazo cy'aba XFAB nahejeje kucishura ko yavuze cya mauvais stockage ku bigwanisho bibitse nabi aho navuga za hypothèse iyo nanye nayiciye ko aho bashimika kuvuga ko abariko bararaba kisa nikazo cyaciye kibazwa n'abakurikiye cya incompetence agira bati abantu babika ibigwanisho uyu munsi ntusanga bashyira imbere abavyigiye kubera ko abavyigiye bafata ko araba XFAB ko arabatutsi batereka tuza nabo twizigiye mu kuza nabo bizigiye bagashima rimwe na rimwe kubiha abadasanzwe barize bikwiye ivyo vyigwa bijanye n'ivyo kubika ibigwanisho murakoze ego mpengira ngo Jiberi unkundi twokwakira aba baduze tusome n'utubazo twanditswe n'abanywanyi bariko baradukurikirana kugira ngo duteye tuja mu gice ca gatatu ca kino kiganiro. Ego Alice ariko kandi saba bariko baradufasha mutama mbona impa yamanutse nimba ariko aratwumva ashobore Ego gusohoka yinjire gushasha kugira ngo kuko hari tubazo nawe yari yabajijwe mugabo ntari hafi kugira ngo ashobore kwishura ariko nta kundi kuko hari tubazo yari yabajijwe na Bonfils ariko ngira nta kibazo araza kutugaruka ko mu gice ca nyuma reka twakire bano batatu banyuma mutwihanganire umwanya wagenewe kino kiganiro uri kuriterera ariko ko tuza twabahaye ijambo ngira sinzi uhera ko Alice mu kubakira. Ego watangwe kuduga ni Ardavis sinzi ko ariko aratwumva niyo bariko aratwumva yakugura akamikro kiwe sinzi ko ashaka kubaza ikibazo canke ari intererano ashaka guterera. Ardavis mwa muriko muratwumva mwugurure mikro ndabona atari hafi reka tube turaha ijambo Sonia Kabwa mwa muriko muratwumva. Ego ndiko ndabumva murakoze cyane muranyumva namwe Ego turabumva. Ego mwiriwe mwese murakoze cyane je mfise akabazo kamwe mu ntunge ni karekare numvirije ivyo mwavuze n'ababajije birumvikana n'ivyo Pacifique yasiguye na Monsieur Mbonimpa iyi ntwaro birabonaka kwitanizwa abanyagihugu ntinizwa abarundi mugabo turabizi imyaka imaze nikindi kisheme cerekana ko vraiment batarizwa abarundi uko abantu bapfa ntibabashumbushe ivyo bose bavuze mugabo je nashaka kugarukako nico kibazo c'ibigwanisho Pacifique na Mbonimpa mwabivuze yuko ari ibintu vya kera ari navyo vyahitanye na Manirumva kandi bifitanye isano n'ibintu bisanzwe biriko biraba ubunye dufatiye kuri ico kintu gusemerera kw'abarundi na societe civile n'abanyagihugu nta kuntu naho tubatuma vyinshi tubizeye ko vyinshi nta kuntu mwotumbereza ukundi kuko haragahaze mwaratubwiye mu kindi kiganiro ko FBI yagize amatohoza barerekana aho Uburundi bukwiye gushira amatohoza naho Uburundi butabigize hariho ubwicanyi bwinshi nk'ubwo bwa Manirumva na Mbonimpa yarabizize baramurasa hari ubutungana abantu bataronse none nta kuntu umuntu yosemerera akereka kuko ibintu byo kugura no kugurisha ibigwanisho birimo amategeko quand même amategeko international harimo n'ibihuha sinzi ko ari byo canke atari byo nuko ababirigi bagurisha bahibigwanisho Uburundi niyo ntambara yo muri Congo urumva ivyo bigwanisho birasinzikaje abarundi directement canke indirectement kandi urumva bitumbeza sonera agateka kazina muntu nk'abo bantu bapfa ntibashumbushwe none ico nashaka kubaza birakunda ko umuntu yotumbereza akiyama abo bantu kuko iyo ntwaro abantu barasemerera cyane ntaco bibabwiye abo bantu bagurisha ibigwanisho ni bande harimo ababirigi ntabo biyama kuko berekane ko bariko bahereza ibigwanisho igihugu kitanezwa abanyagihugu ibigwanisho bitwica ibigwanisho biriko birasinzikaza sécurité régionale ivyo byose mwavuze y'ibigwanisho bijana tutazi babihereza abantu bashaka gutera u Rwanda urumva ko ari ibintu biteye ubwoba kandi bizogira ingaruka ku barundi est-ce que communauté internationale nifise responsabilité société civile abo bafise amategeko iwabo nta kuntu umuntu biyama akasemerera akavuga ati nimutureke kuha ibigwanisho abantu baza kutwica ntibishoboka ko société civile itumbereza aho n'abanyagihugu kuko natwe turabasanzwe muri société civile umuntu arasemerera hashikana mugabo mwige murafise igihagararo na platform isumbiye iwacu nico kibazo nashaka kubabaza kandi urumva barakira n'impunzi barabizi ngene abarundi tugowe twarahunze mu mahanga barazi ibiriko biraba ico kintu kirashoboka murakoze Murakoze Sonia kubahiriza umwanya ugira kabiri ari